Outlookimut iserniarussi. Uunga iseqqaassaasi portaloffice.com. Taava attami brugernavnisi atussavasi soorlu uanga una brugernavnera. Iserpunga taava kodersi toortassavarsi. Ja, tuuginnarsinnaavarsi unalu toorlugu uanga teriqinnginnama. Taava maannakkut tassa attamut iserpusi, aamma manna attat. Kisianni Outlookitaanut iserniarussi, ataatungaaniittoq apps. Ali apps toorussiuk, aapinnga Outlook iserfigissavarsi. Tassa taanna attami Outlook.